Einlik efkes tiid om wat oan jim te fertellen. Sa'n ien as my dy't net struktureel oan alkohol sit, mar wol faak yn it wykein hjir even in bierke, dêr efkes wat. En wat soe it mei my dwaan as ik ris in maand lang dat gewoan net dwaan soe? Hoe faak moatst dan yn sa'n maand miskien dochs nee sizze? No, en ik drink net daagliks, mar faak yn it wykein, ja, toch efkes neisitte mei de mannen en efkes in drankje dwaan. It is ek hiel gau, dochst it omdat it dan gesellich is. It is by ús yn 'e famylje, wy binne gjin sûplappen, mar wy fine it altyd wol hiel gesellich. It is wol, in drankje en gesellichheid sit wol faak yn itselde sin. Ast seist fan nee, ik hoech net in drankje, dan seit ah, doch net sa ûngesellich. Doch je mei. Ja, toch? Dat is hjir wol hiel folle sa, ja. Mar ast dyn ferhaal derby útleist, ik tink dat it dan, dat it ek wol diskusje jout, dat it ek wol wer leuk is. Datst it der ek wer even oer ha kinst. En wêrom ast it dochst. Ja, en dat kin ek wol wer moai wêze. Miskien kinst sels oaren dêrtroch oanspoare om mei te dwaan of om it ek ris te Ik net besykjen. trouwens, mar.